Ne ka Jaintia Hills Truck Owner Association da hiar ka chini, da hiar i chini cha Lumchnong na ka daw kawa da yoh phi kani ka strike wa sdang nadooh ka 6 tarik. Tæ hynrei na ki ka daw wa hiar cha Lumchnong ni wa boon ki kari cement clinker wa hiar chini cha Silchar, Kalain, ter ter wa toh na ka daw wa ym ya cooperate kini ki cement factory wa i ha ka jingyatoh kini ki jingyakhih i, ki jingyatoh kini ki demand yong i. Tæ kyrpad o kyntu ya ki cement factory wow ya krehlang ki ha ka jingyatoh kani, hynrei wow e ki ya kini ki jingdawa ka yong i. Katwa kamtæ ha ka jooh ka por nga kyntu leh ya ka sorkar wow chimkhia ko ya kani ka issue. Na ka por cha ka por kawa da dep i pynbait waroh ki bynta, hynrei kawi u sñiawsih ong ka factory em kreh kam ko ya kini, ka sorkar toh chimkhia ko ini, toh bichar bniah ko ya kini, na ki daw kiwa ym kreh ki sorkar, em kreh ki cement factory ya kini, hynrei ki sorkar toh chim action kini ki cement factory. Deiwa ym hoi u theh chiliang ka pyrla, nga kyrpad ka sorkar, ban jur ya ka sorkar yow chimkhia ko ya kini. Hynrei lada kamni u paidbah u boon walang daw yap ki ka jingyatoh kini waroh. To, sa kawi ka point. Kamwa yoh ki paidbah wa da pynlait i ya ka khubor nin, wa toh u pynlait i ki kari kiwa local. Hynrei kawi ka sñiawsih u ong, lada pait i ka jingyatoh kani, boon ki kynrum kynram kawa lada pynlait i kini ki local. Katwa kamtæ kyrpad ki paidbah yow yei chah ki ha ka jingyatoh kani, wa u dep, hadooh wa dep kini kam u e ki cement factory kini ki jingdawa yong i, sñiawbha ki local leh u yei chah ki cha kattu katni por, ki local myntu da khwang chooh i ka yow lait ku mih kanu kanu ka kynrum kynram. Yow tæ khublei chiboon. पूरा पार्किंग में जाओ।